Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakatoti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena pari. Sa ce so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, cappayāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pari. Sa ce hi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhavo bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato-ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, cappayāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhavo bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatthu katvā sugato athāparaṃ. Etadavoca satthā virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṅbahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakathoti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena pari. Sa ce so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, cappayāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pari. Sa ce hi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhavo bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, Mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na hanuṇa so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena pari. Sace so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, cappayāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na hanuṇa so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pari. Sace hi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhavo bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabho mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakatoti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pare. Sace so bhikkhave bhikkhu cattāri akhirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri akhirājkulāni? Virūpakkhaṃ akhirājkulaṃ, erāpaṭaṃ akhirājkulaṃ, chabyāputtaṃ akhirājkulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ akhirājkulaṃ. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri akhirājkulāni mettena cittena pare. Sace hi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri akhirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhavo bhikkhu imāni cattāri akhirājkulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpaṭehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sappāṇi. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.